Tëëkɛ mi tɔn mi dɔ̱ŋ di mi dee kam ni kɔn la car. Nɔnɔ. Yeah. Bia kɛ cop lɛr. Can yɛ bä ɣɔn kɛ mi dɔ̱ŋ bɛ ɣɔn kɛ liɛp. Bia kɛ cop lɛr. Inɔnɔ. Mɛn cä gɔr guam kiɛ mɛn la title. Kiɛ topic mɛn danɔ dɔ̱ŋ bikɛ guam gor bä lat. Lar jɛ ji̱ raan ŋɛth rɔdu. Ŋɛth rɔdu. Jɛn mission mɔ latdä. Jɛn gor bä latdä tämɛnä. Yeah. Kɛ nhiam mi ji̱ ram tuŋ ni ben kä YouTube channel. Dee ci gor di subscribe. Di support kɔ, di subscribe, di comment, di thil bä. Nɔnɔ. Kɛ di share bä nɔ. Yeah. Gor dee cop kä ram dɔŋ mi ku channel dee cop kä jɛ. Mɛn gor dɔŋ mat kɔn. Kui̱ kɔ di rɔɔd ŋɛth ji̱ raan. Di rɔɔd ŋɛth la ji̱n kä rɔɔdu. Ci ma ɣöö dɔŋ i̱ bi ŋɛth ni ti kɔ̱kiɛn ci rɔ bi ŋɛth puɔ̱nydu. Kɛ mɛn danɔ dik lat kiɛ mɛn dik lat kä rɔɔdu rɛy tëkɛ. Inɔnɔ. Ɛn ɣöö ŋɛth rɔɔdu. Guayɛ lɔŋ, guayɛ lɔŋ. Kɛ la ti ŋuan la ka luäŋ kɛ länä kɛ ɣöö ŋɛth rɔɔdu. But mi ci rɔɔdu ŋɛth, thilɛ mi di mi luäŋ kɛ länä kɛ ɣöö ci guic ni jɛ ɣän puɔ̱nydɛ thilɛ mi bä luäŋ kɛ länä. Yeah. Ci tikdu ca lɛ la gɔaa bä luäŋ wuni. Ɛnɔnɔ. Gɔaa ni ɣöö ji̱ raan bi rɔɔdu ŋɛth. Kä tin kɔn la di bi rɔɔdu ŋɛth la ji̱n kä rɔɔdu. Ɛnɔnɔ. Kɛ bä kulɛ gɔaa kɛ ji̱. Bi ti gɔɔni kɛn ɛlɔ̱ŋ bä bɛ kulɛ lat kä Kuoth bɔnɔ. Bɛ cu luak thi̱n bä kɛ bä ti gɔɔni kɛn bikɛ lat. Cu ɛn tëkdu ɛn ɣöö bä gɔaa cu lath jɛ ram dɔ̱diɛn. Ki cu gui̱i̱r ram dɔ̱diɛn ɣöö bɛ tëkdä bɛ rialikä. Ɛnɔnɔ. Puɔ̱nydu la ji̱n kä rɔɔdu go̱o̱rɛ gɔaa ɛnɔ ɛn puɔ̱nyni bä tëkdä bɛ rialikä lan. Inɔnɔ. Kɛ ji̱n ci Kuoth cak ti kɛ cuɔ̱ŋ puɔ̱nyni diaal. Di lat ɛn mi latkɛ, ti go̱o̱r bi wä thi̱n bi lat la ji̱n. Ɛnɔnɔ. Ci rɔɔdu di guic jɔ̱ɔ̱r. Di go̱o̱r ɛn puɔ̱nydä, ma latkɛ mɔ, bä wä thi̱n bɛ yik lat. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɛn ruɔm mi la di la ji̱n, la gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. La gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cäŋ kuiɛ. Mɛn danɔ ci lat. Mɛ ci ji̱k thi̱n ɔ cäŋ kuiɛ la gɔaa ɛlɔ̱ŋ. La rɔ rɔ com mi. Kɛ bi ŋa̱c kɛ ɛn lat ɛn mɔ. Ɛnɔnɔ. Duni cäŋ kuiɛ ɛ dundu. Gɔaa kɛ ji̱. Cu gui̱ni ram mi dɔ̱diɛn. Ɛnɔnɔ. Mi gui̱ yɛn ɛ jur diaal ti ni te gui̱ kɔn kɛ ti. Ci raan gui̱ni ram mi dɔ̱diɛn. Gui̱ yɛn rɔɔdɛ. Ala jɛn. Gui̱ ni lat bɛ lat. Ala jɛn. Ɛnɔ, ci raan tëkdɛ lath jɔɔ ram dɔ̱diɛn bɛ gui̱ ram dɔ̱diɛn ni ram mɔ jɛn bi tëkdɛ bi rialikä. Ci raan go̱r bɛ lɛl nɔnɔ. Ŋɛth raan lat dan bɛ lat lɛ jɛn. Cäŋ cuc, bɛ yik lat. Kɛ ŋɛth jɛ lat jɛ kui̱dɛ. Kɛ yɔ mɛ cɛ guɔ bɛ ni ri kɔ kɛn bɛ kɛ luäk. Ɛnɔnɔ. Ɔ kɔn ci guic ji̱ ɣöö i̱ bi raan bɛ tëkdɛ lath jɔɔ ram dɔ̱diɛn. Especially, kuɛn ka nɛn kä nɛy ti kɔn jɔc kɔ dɔ̱ŋ ti raan kɛ ciek raar. Cɛn ka nɛn ni dɔ̱ŋ tëëkɛ ti ŋuan ti guic kɛn dee raan lat lo̱ŋ puɔ̱nykiɛn. You know, kɛ lɛn ca gui̱ny ya. Duni a kɔ bɛ la cɛn ruac thi̱n lo̱ŋ. A ŋäc kɔn a ta̱a̱ dan ti kɛn kɛ jɛ. Nhɔk raan jal bi raan kui̱, bi raan kui̱ mɛ. Ci raan yieth piny gɔaa. Kɛ run ciek raar mi ciɛ dak. Bɛ cu thɛr ji̱. Kɛ bɛ jɔc kɛ cɛ yi ŋi̱i̱c kɛ la raan tekɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ yɔ mi cɛ jɔc kɛ ci nɔ dak. Bɛ wä wudɛ, bi wä wudu. Inɔnɔ. La becä. Go̱o̱ri jɛ gɔaa nɔ cäŋ thik ciek raar. Dämaar. Go̱o̱ri jɛ di mɛn daanɔ dɔ̱ŋ tuɔɔk di ŋa̱c ji̱ ŋu mi tuɔɔk. Cäŋ jɔc kɛ kut kɛ ciek raar. Ɛnɔnɔ. Cu rɔ ŋa̱c ciek raar. Pɛr ko ci rɔ dee ŋa̱th ciek mi tui̱ gɔmɛ cäŋ jɔc kɛ ti kɛ lat. Ci rɔ dee ŋa̱th puɔ̱ny ji̱n wut gɔaa lɔ. Ji̱n lat ti diaal, ji̱n lät kɛ mɔnɔ. Ji̱n ta̱a̱ da̱a̱n di ti kɛ jɛ cäŋ ci kɛ ciek raar. Ɛnɔnɔ. A ci dui̱n jäl ɛlɔ̱ŋ. Cä wi̱c ɛmɛ. Cä wi̱c ɛmɛ, no. Cä gua. Kamɛ ni ji̱ ji̱n dämaar mɔ, la com mi tɔt mi dɔ̱ŋ di kam jɛ. Ɛnɔnɔ. Ko mɛn mɛr kɛ mɛ ti, time being. Jɛn gua ti yɛn kɛɛl ɔ. Mi ci dakdun ben bä ti yɛn dak. Ɛnɔnɔ. Dee bɛc math mi ci ro̱ŋ yec kɛ wä dɔ̱ŋ, ya, enjoyment mi na mi enjoyment la thuk. Ɛnɔnɔ. Bi gua̱da thuk ko mi ci thil yop bi gua̱da bi thuk. Bi duɔth ni kɛ tetku. Bi no̱o̱ŋ ni ji̱ stress ni ti ŋuan lɔ̱ŋ. Ɛnɔ ko ca retire ci kɔn ti kɛ ji̱n ɛ. Ya, cɛ rɔɔd gɛr. Bɛcɛ. Ɛnɔnɔ. Ji̱n puɔ̱ny ji̱ raan go̱rɛ gua̱a̱n ɛn tik dhuaara. Ɛn bi gɛr lanɔ ci ram mi dɔ̱diɛn bi gɛr. Go̱rɛ gua̱a̱n tik dhuaara ɛn bi gɛr lanɔ ci ram mi dɔ̱diɛn cɛ bi gɛr. Ɛnɔnɔ. Mi rɔ la thin nɔnɔ bä tik dhuaara gɛr lan bi rɔɔd yik luäk, I mean, bi rɔɔd luäŋ. Ko ci car gua̱a̱n bä tik dhuaara bä gɛr. Thil mi di pen ɔ, bi rɔɔd luäŋ, di rɔɔd yik luäŋ. Ɛnɔnɔ. Mi gui̱i̱n kɛ juu diaal dɔ̱nɔ. La ran kɛ ti rɔ bä rɔɔd rial kɛ bä rɔɔd luäŋ. Kä nɔ dan mɛ ki ric mɛ kɛ lu. Cɛ la ni rɔ bä kɔŋ math ɛlɔ̱ŋ. Bɛ nyuey kɛ juac ɛlɔ̱ŋ, bä ŋu lɛl, bä ŋu lɛl. Kä ti ci kɛ nyuth ɔ dɔŋ, i̱ yɛn ca rɛk, ci yɛn ca rɛk, ca rɛk ɣöö di rɛk puɔ̱ny mi ti thi̱n. Ma gua̱a̱ jek mɔnɔ ɛn ɛ ri thi̱n tɔnɔ mɛ ji̱n mɛ bi go̱r bi jek. Ɛnɔnɔ kɛ kiɛl. Cä gua̱a̱ lo̱ŋ ɛn ɣöö rɛk bɛ ben ka̱n go̱o̱y ku ji̱ raan. Gua̱a̱ ɣöö mɛn gua̱a̱ jek rɛk bi go̱r ɣöö bi jek. Ɛnɔnɔ. Cä gua̱a̱ dɔ̱ŋ bi rɛk bi ben ka̱n go̱o̱y ku. Ci mɛ gua̱a̱. Ɛnɔnɔ. Yɛ ci nuɛrɛ wä kɛn kä ti ŋuan ti bɛ bɛ ki ci jɛn ca rɛk mi ci nɔmɔ. Yɔ rot jɛ yɔ cäŋ jɛ jɔc ko ca topic dan ta thin dɔŋ cäŋ yɛ ca gɛr mɛth, but go̱o̱rɛ jɛ dee kɛ bak dee kɛ lat jɛ bɔ. Ɛnɔnɔ ci di nɔ dɔŋ ti kɛ mi lany yɛ lɔŋ, but ago ya mi tem yi tiɛm lɔc ran. Dee ran lar ci manɛ. Ɛnɔnɔ dee tin kɛ ram dee wuliŋ bɔ mi dee guak kɛ jɛ. Dɔŋ dee manɛ dɔŋ kɛn mɛ lat mɛ dɔŋ kɛn jik dɔŋ dee cum kɛ jɛ bɔnɔ. Yeah. Jɛn ɔ mi ti kɔn rɛk canɛ go̱r yɛ bi kɔn gɔy rɛk bi kɔn go̱r. Ci rɛk cɛ kɔn bi cɛwdu. Ɛnɔnɔ. Jɛn dan ti thin mi ci nɔmɔ. Rɛk a kɔn cɛ nyan. Ɛnɔnɔ. Canɛ go̱r gɔy rɛk puɔ̱nykiɛn bi kɔn kɛ jek. A kɔn ci la̱th kɔŋ mi di̱i̱t thin bi kɔn ma̱th kɔŋ di̱i̱t. Mɛ jur kɔŋ ti guiɛn kɛ tɔnɔ. Ci yɛn ci kɔn kɛ leny kɛ math kɔŋ. Nhɔk kɛn kɔŋ math kɛn pa̱ny ci nɔ. Duni ɣöö pɛr kɛn ŋäc ran ɣöö bä math kɔŋ kä ŋäc mɛn lätdä. Inɔnɔ cɛ math kɛ math di̱i̱t dɔ̱ŋ la ran diaal näŋ rɔɔdɛ. Ta̱a̱ math kɔn ɛ jɛ. Inɔnɔ. Canɛ go̱r ɣöö ci raan bi rɔɔdu ŋäth. Bi tɛlɛ di bi kulo gɔw. Mi ci rɔɔdu mi ŋäth tɛlɛ di ci kɛn mi gɔw. Inɔnɔ. Lɛn rɔɔdu ko ɛn puɔ̱nydɛ. Tik dhuaar an bi gɛr. Inɔnɔ. Bi rɔɔdu kulo laŋ. Mi ci ram nhɔk yɔ ku na wä lät kä. Ok, bi na cu lät kä bɔ. Ko ci rɔɔdu laŋ. Inɔnɔ. Kä min kɔn dɔŋ dil go̱r di tiɛm nyɛ ri mɔ. Yeah. Ci lɔc tɛth. Bia tik mal. Gua ni bia cu subscribe mi jiram kan subscribe. Kɛ bi jɔc kɔ kɔn cu share. Gua bia tik mal.